10 Konzerte, eine Ausstellung und mehrere Vorträge im Haus Zwischenzeit, im Gare du Nord und in der Markthalle Basel stellen die Welt der mikrotonalen Musik vor. Eine Microtone-Duplex-Trompete und eine Clarinette Bonsonore, beides Unikate, sowie das Sechzehntelklavier von Julián Carrillo werden zu hören sein. Im Zentrum der Reihe stehen Kompositionen des 1920 von Russland nach Paris emigrierten Komponisten Iwan Wischnegradski. Daneben kommen Werke zeitgenössischer Komponisten wie Pascal Criton, Georg Friedrich Haas, Alain Moen und Tristan Murail zur Aufführung. Von musikhistorischer Bedeutung ist die Wiederherstellung des Viertelton-Pianinos, das Wischnegradski 1928 bei August Förster im sächsischen Löbau hat bauen lassen. Das aufwendig restaurierte Unikat mit 3 Manualen aus der Sammlung der Paul-Sacher-Stiftung wird erstmals öffentlich erklingen. Die französische Pianistin Martine Jost, die mit dem Schaffen von Wischnegradski eng vertraut ist, spielt und erläutert dieses besondere Instrument. Alors, Iwan Wischnegradski est né à Saint-Pétersbourg et il a vécu les premières années de la Révolution à Petrograd, qui est Saint-Pétersbourg, qui était devenu Petrograd. Et il était déjà passionné par les micro-intervalles et le quart de ton. Il a fait accorder chez lui 2 pianos à distance d'un quart de ton. Ensuite, il a quitté la Russie, pas à cause de la Révolution en fait, mais pour pouvoir construire un piano, le piano de ses rêves, un seul piano au lieu de faire accorder 2 séparément. Alors ce piano, comme vous voyez, est immense et très grand et très fragile et difficile à jouer parce qu'il a donc 3 claviers. Le clavier inférieur et supérieur sont identiques. Il y a 2 tables d'harmonie. La deuxième table d'harmonie est pour le clavier central, qui est un quart de ton plus haut. Voilà un ton, voilà un demi-ton, halbeston, un quart de ton, viertelton. Si j'enchaîne, ce sont des quarts de ton. Et il a imaginé ces 3 claviers pour pouvoir faire des positions, des accords plus facile à jouer manuellement que de se tordre la main dans tous les sens. Et aussi que le meuble était vraiment intransportable, donc il a de nouveau écrit pour 2 pianos accordés à un quart de ton distance, ou 3 pianos, ou 4 pianos, et d'ailleurs à Bâle vont être jouées, je crois, des œuvres à 6 pianos accordés au 12e de ton. Den Höhepunkt des Projekts L'Esprit de l'Utopie bildet das Gesamtkunstwerk Projet de la Mosaïque lumineuse de la Coupole du Temple, ein multimediales Experiment in der Markthalle Basel am 22. September 2019. Die 60 Meter weit gespannte und 28 Meter hohe Stahlbetonkuppel wurde vor genau 90 Jahren erbaut. Sie zählt zu den größten freitragenden Kuppeln der Welt. Auf 6 mikrotonal gestimmten Flügeln werden Werke von Iwan Wischnegradski sowie eine Hommage an den russischen Komponisten von Edu Haubensack aufgeführt.
Zugleich wird die raumgreifende Kuppel mit einer einzigartigen Lichtinstallation erleuchtet. Dabei werden auch Wischnegradskis eigene Farbschemen gezeigt. Sie verbinden sich mit der eigenwilligen Klangwelt der mikrotonalen Musik, so wie der Komponist es bereits 1943 als Utopie gezeichnet hat.